Sármottún aiyér de yían óilde kurbanor id, ar hókkan gonar din táigiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá baade añár koumoré añí arekkán hotá aros gorí. Añár hotá yían kurbanor id aibar age age añár tamam Rohingya koum foijjonto foóñsabálla kucíc goró onora. Ze ziyót fúinno híyanottún WhatsApp ot faro, group ot faro, yátoba muke hoói di faro. Añár fura koum foijjonto foóñsabálla kucíc goró onora. Bangladecót asó de húne, yá baade dec bidecór mazé asó de húne, zeéngorí faro héngoríyore añár hañsór gúnore onora fúnai do, muke hoói do. Toi añí beggúnor uore acá de umid rakír, incállah onora amol goríba buli. Bála hotáre honíkiya zodi share goijjé de óile, honíkiyare zodi hoiyé de óile, honíkiya foijjonto foóñsai de óile, yían sodakaye jariya, Allah taala sodka sóab dibo. Añár hotár moksód óilde aziya Cék Burhán sábe moidanottún fura koumolla ekkán pegam di feçáiye. Fura koumor hañsé ekkán aros goijjé. Yían ki buli hoilé, zendilla niki hoó de onora, geldá bosór kurbainna sáñti ókkolóre ki saiyóre gila. Te e bosór beggúne saiyóre zaiba buli ítara yó beci acá umid raikké onorar uore. Te etolla añí yó añár fura Rohingya koumoré aros gorídde Allar waste, onora zendilla niki yar age modot gorí accíla, ehón zendilla modot gorór, incállah yattún baré bec aró modot goríba buli acá gorí. Mor báiyain, hár hár dinor mazé onora modot goró ítarare. Hás goríyore aiyédde kurbani ba muúntun onora fura Rohingya miliyóre thiañ foicá dola goró afosor mazé. Komiti bañdí bañdíyore onora thiañ dola goró, dui sair zon na group bañdí bañdíyore. Onora endilla fuañijja añijjar hañsé kol gorí faro, zai faro, egana gocthír hañsé. Engoríyore onora Allalla, Allalla buliyore Allar rastar mazé do onora. Ítarar zun poribar ókkol asé eçé, ítaralla thiañ zoma goró onora. Idda fuain sáindolla hós sual loi dibálla onora gór gór thiañ foóñsai do. Yá baade ítarar gór duare kurbani gorí fare fán, onora ítarar hañsé thiañ foicá dola goríyore foóñsai do. Yá baade Arkanor mazé zibá group ehón asé ARSA, onora ítarar hátor mazé, ítarar hátor mazé thiañ foicá zoma goríyore, dola goríyore ítarar hátor mazé do. Ítarar zorurot mutabek ze ziyán mazé ocántit asé ítarar sáñti, yían mazé ítara di faribó. Ítara añárattú baré behétor zane, honnúa zorurotmand, honnúar hañsé hondilla diya foribó, yían ítara hoi fare. Te etolla onora dola goró thiañ foicá, dec bidecót asó de húne yó, 50 thiañ, 100 thiañ, ekzone 100, 100 dile mor báiyain, beggúne do onora, one thiañr far ói zaiboi, bec faro de hún, wasaat asé de hún, yáttu bec do, 500 do, 600 do onora. Ze zettóran faro héttóran do, lekin honókiya ficcá no zaiyó onora, beggúne dola goríyore do ítarare. Kurbainna ítarattún zeçé zeçé zorurot asé, ítara íntun one tonzimottún borat goríyore dibo. Onora dola goríyore Cék Burhán sáb, yá baade Ustad Khalid sáb, ítarar loi rabita goró. Yá baade onora ítarar hátor mazé thiañ ibá foóñsai do, ítara ziyót hoiyór mazé. Ítara ziyót zorurotmand asé, ítara sáñtir bútor yían mazé dibo. Yá baade hás goríyore mor báiyain, ze báiyain niki Allar rastar mazé cóhid óiye Arkanor zominor mazé, ítarar gór duaror, ítarar bou fuaindor, maa bafor onora héyal raikkó Allar waste, Allar hañsé faiba mor báiyain. Beci dhoóñr ham yían, beci dhoóñr ham. Allar hañsé faiba, Allah honókiyar mehénnotore, honókiyar sodka hératore Allah taala zaya no goré, honókiyar bála amolore Allah zaya no goré mor báiyain. Zedún Arkanor zominor mazé cóhid óiye, ítarar gór duare onora racon wagera foóñsat táko, thiañ zoma goríyore, dec bidecóttun dola goró mor báiyain, zuwan ókkol, onora ítarar gór duaror héyal raikkó, ítarar maa bafor héyal raikkó, ítarar fuaindor id kurbainna hósoror héyal raikkó onora. Ítara fuzzaindor idor hásá bisar kéyal raikko onora. Arkan añárar mor báiyain, há, albatta zun Allar rastar mazé jihad gorer ítarar sóab beci. Zun no zar, lekin ítara zodi ítarare furafuri modot gorer de óile, ítara zodi, ítara góror zun naki ehl o iyal asé, ítara zodi kéyal raker de óile, Allah taalaye Arkanor zominor mazé zun zaiyóre jihad gorer, ítarar eddur de sóab Allah taalaye ítarare dibo mor báiyain. Hétolla mor báiyain, onora ficcá no zaiyo, ze zottoran faro héttoran kéyal raikko ítarare. Honokiya no di no táikko, no farot dite hom az hom 50 tiañ óile do, 100 tiañ óile do, lekin beggúne do mor báiyain. Te hétolla mor báiyain, yián añár torfóttun aros. Allah taalaye onorare amol goríbolla toufik douk. Allah taala onorar sodkare kobul gorouk. Allah taalaye Jannatul Firdausor mazé onorare zaga nosib gorouk. Yar baade Allah taalaye añárar tamam Rohingyar mosolare hól gorí douk, añárar deccanore azad gorí douk, Islami hókumot kayem gorí douk. ARSAr báiyaindore Allah taala sairó dhákottú hefazot gorouk. Ducmon ókkolor mukabalar mazé Allah taala ítarare galib rakouk. Allah taala ítarare fatah nosib gorouk. Allah taala ítarar zoruriyatore gaibottún fura gorí douk. Allah taala zedún cóhid óiye beggúnore cahádotor mortobar mazé foóñsai douk. Allah taala ítarare Jannatul Firdausor mazé mokam douk. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.